tikulandeni kundomvera pano ndi Panyasa Voice Box pamene timakhala tikukambirana nkhani ziwiri zitatu zokhudza ndale kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndikukambapo nkhani yotsatira malamulo tikuonetsani ka clip apa ndithu ka galimoto ina ya mtundu wa Sienta itapakira anthu kupitirira muyeso komanso zikatundu zili pamwamba mokuti mpaka na anthu ena azendewera mbalimbali mwa galimoto ikuyenda pa msewu ndithu wa Tala. Pamene pafunso ndikumafunsa kuti koma Amalawi pena pake timaganiza bwanji za safety yathu ya pa msewu, kuti timaganiza bwinobwino za moyo wathu, kuti moyo wathu tikuukonda tikamapanga zinthu zokuti zikutika ifeyo pa chiopsezo kapena kuti pa risk pa chingerezi, kuti kodi koma moyo wathu tikufunira zabwino. Ndikenaka ngozi ikachitika timathamanga kumakaloza a president, a president sakulamulira bwino dziko, ngozi ingochitika daily, a president ulamuliro wawo mulungu akuya nawo chifukwa chokuona ngozi daily, kumalawi kuno kwa satanika tikhalira satana anatendera wapansi. Chonsecho tuzinaza Malawi timakhala tikuzibuta dala nanga chonchi mmene galimoto ikuyendera itapakira kopitirira muyeso. Chonsecho mwinanso yadutsa pa road block wa polisi waipanga flag down kuti dutsani bwana. Mmene papa ndithu tikuona ndithu milandu ingapo, number 1 overloading, number 2 sanavale ma seatbelt, nkuthekanso mwina driver layo alibe driver's license. Koma anyway, you tell us your thoughts in the comment section below kuti kodi clip imene iyi mutayiona maganizo anu ndotani pa zimene ndithu anthu nthawi zina timachita kuno ku Malawi kumaphwanya ndithu dala malamulo, koma zinthu zikachitika nkumapanga blame wina wake kuti it is their fault pamene ifeyo zinthuzo tikuzibuta dala. Thank you for keeping up with Nyasa Voice Box. We'll see you on the next one.